Après avoir fait deviner Daryl récemment, nous allons nous attaquer à Ricochet. C'est pas une femme. Il n'a pas de cheveux. Parti de Brawl Stars, c'est pas un légendaire. C'est un robot. Non, il n'a pas de frère. Pas une tête carrée. Non, c'est pas Daryl. Non. Il a un pistolet. Fait des... Il fait des ricochets, bien sûr que oui, c'est son nom.